Bonjour, nous consacrons le deuxième numéro du forum du magazine économique Le Chantier, aujourd'hui le mercredi 20 janvier 2021, à la filière de la céramique en Algérie. La production nationale, l'importation, la situation actuelle et les perspectives d'avenir. Nous avons le plaisir de recevoir aujourd'hui M. Monsef Bouderba, président de l'Association des céramistes algériens ACA, et M. Ismail Fnaaman, président de l'Association nationale des opérateurs de la céramique ANOC. Dans notre forum d'aujourd'hui, la parole est donnée à toutes les parties intervenantes dans la dynamisation de la vie économique nationale. La filière de la céramique en est un exemple. Nous allons aborder avec toute objectivité un débat complet et répondant à toutes les questions d'actualité liées à cette filière stratégique dans le secteur du BTP. Je commence par M. Monsef Bouderba, président de FLACEA. Ma première question est d'ordre général. Oui. Quelle est la situation actuelle aujourd'hui en matière de la production nationale de la céramique? Bismillahirrahmanirrahim. Tout d'abord, je vous fais une petite rétrospective de l'ACA, l'association des céramistes algériens, a été créée en 2006 et c'est une association qui regroupe 35 opérateurs sur un marché dans lequel est installé quand même 60 sociétés de production de céramique en Algérie. Nous sommes une association à but non lucratif, bien sûr, et qui représente à peu près aujourd'hui un chiffre d'affaires équivalent de dollars, de 2 milliards 800 millions de dollars, avec 30 000 employés directs et plus de 100 000 employés indirects. Donc nous avons aujourd'hui atteint un taux d'intégration de 95%. Et nous avons 35 usines qui fonctionnent avec un barème de qualité ISO 9000. Sur les 35 usines, il y a à peu près aujourd'hui 20% de ces usines qui orientent 50% de leur production à l'export. Donc voilà, la situation algérienne elle a beaucoup évolué. C'était une industrie qui était au départ en 1990, qui regroupait 3 entreprises, 2 publiques et une privée. Aujourd'hui, nous avons toujours une entreprise publique qui est présente sur le marché, qui fait de la céramique et les dérivés de la céramique, c'est-à-dire le produit sanitaire. Et il y a à peu près, en fonction, à peu près 56 usines, sociétés, qui fonctionnent à plein régime et qui ne peuvent que nous enorgueillir et nous donner satisfaction et permettre à l'Algérie aujourd'hui de se situer dans le bassin méditerranéen comme une puissance exportatrice de la céramique. La production nationale aujourd'hui, elle est estimée à combien et est-ce qu'elle répond pleinement aux besoins du marché local et par rapport aux perspectives d'exportation vers les pays africains, notamment avec l'entrée en vigueur de l'accord SLEC? Donc oui, on peut être que fier de ce que nous avons réalisé dans un climat politique un peu particulier avec les années 90 où il y avait quand même une instabilité politique et économique de l'Algérie et où les revenus de l'Algérie n'étaient pas ce qu'ils sont aujourd'hui. Ensuite, à partir de la fin des années 90 et tout ce qui est 2000, il y a eu une nette amélioration de ce secteur, de cette production qui aujourd'hui avoisine les 200 millions de mètres carrés. 200 millions de mètres carrés. Les besoins, oui, annuellement. Les besoins sont estimés à peu près à 130 millions de mètres carrés en ce qui concerne l'année 2019, dans lequel le gouvernement avait un programme de logement assez important, assez conséquent. Bon, les choses ne sont plus ce qu'elles étaient, ce qui veut dire que nous sommes condamnés à placer 30 à 40% de notre production sur le marché international. Et ça marche, le début des exportations, votre avis sur la ZLECAf?
Oui, il y a eu des choses, des tentatives qui ont été faites, qui ont bien réussi. Le produit algérien commence à se faire connaître dans beaucoup de pays africains, le Sénégal, le Bénin, le Gabon, la Côte d'Ivoire, la Mauritanie en particulier, avec l'aide du gouvernement en ce qui concerne le transport et la logistique. Il y a une volonté politique d'accompagner les opérateurs en céramique vers l'export. Nous sommes à la croisée des chemins, les choses se font normalement. Simplement, il y a un petit bémol, il faut quand même améliorer le climat des affaires qui est un peu en retard par rapport à ce dont nous avons besoin pour véritablement aller plus et faire mieux. Je me tourne vers M. Ismaël Naaman, le président de Flanom. M. Ismaël Naaman, c'est une association des importateurs. Il y a Jam'iyat Mustawridi al-Khazaf. Les opérateurs de la céramique, les importateurs, les grossistes et détaillants. Dans notre forum, on donne la parole à tout le monde et à tous les investisseurs, quoi qu'ils soient importateurs ou producteurs dans toute la chaîne de la filière. سي اسماعيل كلمة حول الجمعية وما هي يعني في الوضعية الحالية حول في مساهمة جمعيتكم في ميدان السيراميك والخزف بشكل عام. تحية طيبة ليك كل الطاقم الفني اللي عامل معك. تحية طيبة أيضا الأخ منصف بودربا الأخ والصديق صح اللي عزيز علينا كثير. وتحية طيبة أيضا لكل مشاهدي لو شونتيي دي زات ماغازين ولا قارئي شونتيي دي زات. على كل حال الجمعية الوطنية لمتعاملي الخزف هي جمعية حديثة النشأة. تأسست عام 2018. يوم الاجتماع التأسيسي لهذه الجمعية كان يوم 5 مارس 2018. جات في وقت صعيب اللي كانت الجزائر تمر في ظرف صعيب اقتصاديا، خصوصا بعد انهيار اسعار البترول اللي دارت اون شيت ليبر واثرت على السوق الجزائريه. الحكومه انذاك اتخذت بعض القرارات اللي شفناها مجحفه في حق المتعاملين في قطاع الخزف. قررنا باش نديروا هذه الجمعيه اللي بإذن الله من أحد أهداف هذه الجمعية هو النهوض بالاقتصاد الوطني دابور، لأننا كلنا جزائريين ونعتبر في الحقيقة أنفسنا مكملين للجمعية الجزائرية للخزفيين الجزائريين، على عكس ما ينظره البعض أننا صح on est des concurrents mais ماناش أعداء. كومبليمونتير فوالا. على هذا اللي لربما عند البعض يشوفوا باللي رانا اعداء ورانا نتنافسوا ورانا كذا، وانما هي منافسه اللي نحوسوا احنا نعملوا في جو تاع منافسه شريفه. والدليل على هذا ان الجمعيه الوطنيه للمتعاملين الخزف في كل سنه تعطي 2 من المتعاملين او 3 يروحوا للجمعيه الوطنيه للخزفيين الجزائريين، انه اللي يكون اليوم امبورتاتور غدوه يولي برودكتور ناسيونال اللي يصنع السيراميك في الجزائر. يعني مع اكتساب التجربه والتكنولوجيا الجديده المستعمله. اكيد لانه كاين بلدان رائده في هذا المجال لازم ننقلوا عليها ونجلبوا التكنولوجيا للجزائر. احنا المشكل اللي عانينا منه هو انه الحكومه الجزائريه ما فهمتش معنى الاستثمار في الجزائر، والاستثمار في الجزائر غير موجه، انه تأمن بشعارات اللي لربما ما عندهاش دراسات عميقه بحيث انها تستثمر في الجزائر. ما هي النقاط يعني النقاط التقنيه يعني في لي كونترانت، ما هي الصعوبات التقنيه؟ يعني صحيح عندنا عادة احنا في الجزائر وحتى في الحديث مع الصحافة نتناول الموضوع بشكل عام. هناك عراقيل مشاريع. هل بإمكانك يعني تعطينا النقاط التي فيها مشكلة؟ من 2017 بعد انهيار اسعار البترول قال لك نوقفوا الاستيراد، توقيف الاستيراد. بعدين قال لك لا مش ممكن نوقفوا الاستيراد، نروحوا الى سياسه الكوطه. داروا ليست تاع 851
منتوج قال لك هذه نديروا ديزوبيراتور، يعني اللي يجيبوا هذا المواد بالكوطه، يعني يختاروا متعاملين اللي يعملوا بهذا الكوطه. بعدين قال لك لا، لازم نديروا دي تاكس باش نشجعوا المنتوج المحلي. يعني احنا كنا كمخبر كثيرا تجارب، جربوا علينا كل شيء، ولحد الان ما عرفوش باللي الانسان السوق الدوليه راهي تنفتح والجزائر راهي تزيد تنغلق، لانه هو الهدف تاعو هو تشجيع الاستثمار المحلي. الاستثمار المحلي او المنتوج المحلي باش تشجعه لازم تخلي له منافسه شريفه باش يعرف الوزن تاعو. لما الاخ منصف يروح بالمنتوج تاعو للسوق الدوليه لازم يكون متدرب ديجا هنا في الجزائر باللي ينافس المنتوجات الاخرى. هل في العراقيل في منح رخص استيراد ام العراقيل؟ لا، الان جمركيه. الان داروا الضريبه المؤقته، الضريبه الاضافيه المؤقته لحمايه للحمايه، لادابس. هذا لادابس يعني داروها مؤقته، ولكن رانا نشوف فيها 3 سنوات مازال ما تحركش. ثانيا هم داروا لنا احنا في طريقه التخليص، كيفاش تخلص المورد تاعك، تجمد اموالك في البنك مده شهر باش يقدر المورد يشحن لك السلعه، وبعدين تفرض على المورد تاعك باش يعطيك 45 يوم اترم، يعني كريدي، يعني يعطيها لك يعني قرض ليك، ولكن ما تستفعش به انت كمستورد، وانما تستفع به الدوله، لانه انت اموالك راه مجمده في البنك شهر قبل ما تشحن السلعه، وبعد ذلك 45 يوم اللي يمدها المورد. يعني الدوله بعد ما اصبحت تدي مع المستورد ولا تدي مع المورد ايضا الخارجي، يعني المورد الاجنبي. وزيد لا ديفالياسيون تاع الدينار. انا انسان نحسب، انا انسان تاجر، لما خرج السلعه تاعي اليوم ندير حسابي على لو طو تاع ذاك النهار. بعد 45 يوم بعد ما نبيع سلعتي تجي لي تقول لي لا ديفالياسيون عندك 5 ولا 10% تخلصها، هذه خساره بالنسبه لي. اذا أنا نشوف باللي بهذه القوانين الحكومة راهي تحطم في هذه الشركات، مع العلم بأنه قطاع الاستيراد يعمل فيه أكثر من 45 ألف شركة. يعني في مجال السيراميك، في مجال السيراميك أكثر من 600 شركة. لو سمحت أكثر من 600 شركة. فودغي انترفينير لو سمحت. سي اسماعيل عنده الحق، il est dans son rôle, il doit se défendre. وحنا أنا فاهمين هذه الأمور هذه، ولكن وعلاش كاين تغيير؟ بوركوا يا ان شونجمون في لا ليجيسلاسيون. حنا اكطوالمون في لا ليجيسلاسيون تاع ليكسبورتاسيون عندنا صعوبات تاع الاداره. نو زافون ميم ديفيكولتي ادمينستراتيف اللي نتوما عندكم في لامبورتاسيون. On peut pas utiliser 100% de nos devises, on peut pas bouger, on peut pas. راك تعرف المشاكل تاع البنوك تاع الجزائر، تاع لو تريزور الجيريان. دونك هي في الحقيقه هي c'est une vision globale. Quand on fait de l'export, on doit faire de l'import. علاش؟ C'est l'import qui va nous stimuler pour aller à l'export. أولاً. ثانياً, les règles de l'import et les règles de l'export doivent être les mêmes pour tout le monde. ما هذه يعني، ولكن أنا يعني فاهم يعني actuellement la situation du gouvernement algérien. Il y a un périssement de la ressource, donc il faut faire attention. Il y a des priorités. وعلى هذيك جابوا لنا لا دابس هذه اللي كنا احنا نحاربوا عليها كصناعيين. ولكن la DAPS, ça doit être pendant un certain moment. Il doit y avoir, يعني à un certain moment, il faut lever cette DAPS ou instaurer un système de quotas. Alors, par exemple, la DAPS a été instauré depuis quand? Depuis 2019. Depuis 2019. La DAPS. 2019 وماهيش المره الاولى. نو دارت في 2000 دارت رانا نجربوا في المجرب. سي رانا نجربوا في المجرب، ندارت في 2000 وما جابتش نتيجه. يعني ما جابتش لانه من 2000 ل 2006 داروها 60%، وكل سنه ينحوا 10%. هذه مع الاتفاق مع الدول الاوروبيه، يعني الاتحاد الاوروبي قال لك احنا رانا جدد في الصناعه، خلوا لنا فرصه يعني باش نقدروا نكونوا نفوسنا. اذا ما قدرناش نكونوا نفوسنا مده 20 سنه،
شحال باش نقدروا نكونوا نفوسنا. الحمد لله حنا دوك راه عندنا برودوي جزائري والله ما تفرقوا ما بينه وما بين الأجنبي. ما فيش فرق. Est-ce que vous appelez ça un protectionnisme exagéré يعني؟ Non, exagéré, peut-être. وما هيش Attention, التعامل بالمثل هذه هي. c'est la réciprocité. Donc il y a des nuances importantes que le gouvernement algérien a l'habitude de gérer. Il faut être, c'est vrai, il y a une prudence budgétaire et financière à observer en général. Donc il faut un ordre de priorité dans ce qu'on appelle la nomenclature de produits que nous devons importer, mais dans la même vision, la même optique, on ne peut pas, n'est-ce pas, fermer le marché algérien à 100%. Parce que là, on crée ce qu'on appelle un déséquilibre avec nos partenaires. Il ne faut pas oublier que l'Algérie est engagée dans des accords de libre association avec la communauté européenne. Et là, il y a des conditions que l'Algérie doit respecter, elle doit mettre en valeur et elle doit protéger les débouchés en hydrocarbures.